Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa blog video-na. Da·alni blog video-de angni adagipa a·gilsakko wate re·angaha, ma·hari ma·drangko. Da·o anga na·songna mesokatgen, video-ko hai an·ching joljol niangna. Duk ba mikchini ong·enga. Indake ia somaini bako chinga apsan duk chakrimna gita chinga re·baaha. Uandake Gitel na·a una songrena gita na·a cholrangko on·aha. Uni songreani bon·o matchotman·o na·a an·tangona na·a iako rimangpilaha. Indake Gitel, chinga sakantian apsan ramakon re·gen. Indiba Gitel na·a uko Jakrasa? Maiba. Oro tongaiba. Aiba, bata de manu, ara yo kodal chingni ne. De. Am jama rana ne tonai bo chik. Nami yo. De, abi mangmi yang pon aku kana. De, amabi yang pote. Abi mangmo. Ye pukri bo dongai.